Gadewch i ni weddio. Unwaith eto Dduw, i ni yn diolch i ti am y cyfle o ddod ger dy fron, i ddod ata ti ar dy ddydd, i ni yn llawenhau o Dduw am bob un cyfle, bob un braint i ni'n cael o alw ar dy enw, i ddyrchafu dy enw ac i geisio dy wyneb ac i ni'n gofyn unwaith eto bydde di'n trigyrhau wrth i ni ddod ata ti. Nid trwy ein gweithredoedd ni'n hymdrechion ni, ond trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw trigyrhau o'r newydd i ni yn gofyn i ti fendithion hamser yma nawr, helpa ni i ddeall o ddair, ond yn fwy na hynny i ddod yn agosach ata ti, i brofi o dagosatrwydd o'th bresenoldeb, o gwmniaeth yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, tywallt ysbryd glân arno, i ni yn gofyn am ein gwlad y bydde di'n trigyrhau wrthym ac yn gweld yn iawn i ddychwelyd i'n plith unwaith eto, nad ydyn ni yn heiddi hynny, fel dy blant i ni wedi crwydro ac wedi dadael di lawr. Ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti felly, i faddau ni am hyn ac i ddod i'n plith ac i weithio'n rymus unwaith eto. Diogelon i cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni ddarllen o air Duw. Chatgoffa chi o'r oedfaon. Ar ddechrau'r wythnos, y bwriad yw i osod ar wefan Nghapel y Rhath. Emynau'r Efengil, myfyrdodau byr o tua 10 munud o hyd. Ac yna egluro'r Efengil yn cael ei osod ar y we am 6 o'r gloch ar ddydd Mercher. Ac ar y funud i ni'n astudio llyfr JC Ryle ar Sancteiddrwydd. Ac felly ar y Sul hefyd am hanner awr wedi 3 ein hoedfa bregethu. Nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw, llyfr Diarhebion, penod 29, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Diarhebion, penod 29 ar adnod gyntaf. Gŵr a gyrrydder yn fynych ac a galeda ei war, a ddryllir yn ddisymwdd fel na byddo meddyginiaeth, pan amlheuir y cyfiawn y bobl a lawen ychant, ond pan fyddo yr aniwiol yn llywodreithi y bobl ochneidio. Gŵr a garo ddoethineb a lawanycha ei dad, ond y neb a fyddo gyfaill i byteiniaid a ddifa ei dda. Brenin trwy farn a gadarnha wlad, ond y neb a garo anrhegion a'i dinistria hi. Y gŵr a ddywedo weniaeth wrth ei gymydog sydd yn teini rhwyd i'w draed ef. Yng nghamwedd y dyn drwg y mae magl, ond y cyfiawn a gan ac a fydd lawen. Y cyfiawn ystyria fater yn clodion, ond yr aniwiol ni o fala mi wybod. Dynion gwatwarus a faglan dinas, ond y doethion a droant ymaith i gofaint. Os gŵr doeth a ymryson a dyn ffôl, pa'n bynnag a wnel a'i digio a'i chwerthin, eto ni bydd llonyddwch. Gwir gweidlyd ag a sant yr union, ond yr union a gais ei enaid ef. Y ffôl a dywallt ei holl feddwl, ond y gŵr doeth a'i hatal hyd yn ôl. Os llywydd awrendi a'r gelwydd ei holl weision fyddant aniwiol. Y tlawd a'r twyllodrus a gyd gyfarfyddant yr arglwydd a lewyrcha ei llygaid hwy ill dau. Y brenin a farno tlodion yn ffyddlon ei orsedd a sicrheir byth. Y wialen a cherydd a rydd oethineb, ond mab a gaffo ei rwysg ei hun a gywylyddiau fam. Pan amlha y rhai aniwiol, yr amlha camwedd, ond y rhai cyfiam a welant ei cwymp hwy. Cyrraedd y fab ac efe a bair i tilonyddwch ac a bair hyfrydwch i ddenaid. Lle ni byddo gweledigaeth, methu aw na bobl, ond yn neb a gadwa gyfraith, gwyn ei fyd ef. A bydde bendit Duw ar ei air, sanctaidd ef. Nawr, gadewch i ni edrych ar yr adnod ola nes i ddarllen, Diarhebion penod 29 ac adnod 18, y ddeunawfed adnod. Lle ni byddo gweledigaeth, methu aw na y bobl, ond yn neb a gadwa gyfraith, gwyn ei fyd ef. Nawr ein gweddi wastad, dyle fod, ein bod yn cadw yn ffyddlon at air Duw. Dyna beth dyle gweddi'r Cristion fod, o ddydd i ddydd, yn gofyn wrth wneud penderfyniadau, dewisiadau bywyd mawr a bach, yn gofyn i Dduw helpa fi wneud yn siŵr nad ydw i'n wneud y dewis sydd yn fy mhlesio fi, ond y dewis gorau i fy enaid i, y dewis gorau mwyn i fi fyw i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. Ac felly dyna beth ddyle weddi fod, ac bron iawn byddwch chi gallu dweud hyn, dyna chi broblemau fydd yn diflannu o'r eglwys, petai pawb wir yn gweddio hynny.
Ac yn gofyn i'r arglwydd helpa fi beidio fod yn stwbwr ac i beidio fod yn falch ac i beidio mynnu fy ffordd, ond i arwain fi i'r man lle dylsen i fod. Mae angen i weithio pethau allan, mae angen i ddarllen gair Duw, mae angen dernadiad, ond i ofyn i'r arglwydd i roi hynny i ni ac i'n helpu ni. I ni beidio mynnu dilyn rhyw ffordd achos bod ni'n hoffi'r math yna o beth. Dychmygwch yr holl fedolrwydd fydde'n diflannu. Dychmygwch y sil bydde'r cwrdd ar y sil yn cynyddu'n anferthol petai'r holl proffeswyr mor ffyddlon ac y dylsyn nhw fod. Ein cwrdd gweddi ni, beth yw'r canran o bobl mewn capeli sydd yn mynd i'r cwrdd gweddi bob wythnos. Mae'n eich i feddwl yn diwedd, ble mae'r mwyafrif yn sefyll. Os mai o dro i dro yw'r pethau yma. Nad ydych chi'n gallu dibynnu arnynt. Ond petai nhw wir yn gofyn hyn i'r arglwydd, dangos i mi, helpa fi i fod yr hyn dylsyn i fod. Yr un peth i'r pregethwr. Fe ddylai'r pregethwr fod yn gweddio, o Dduw, cadwa fi yn ffyddlon i dy air. Dydyn ni ddim am groesi'r linell, achos hawdd yw tynnu ein llyged oddi ar yr arglwydd. Ac o ganlyniad i hynny, mae e'n rwydd yn diwedd i orbwysleisio ambell agwedd o'r Efengyl ac o'r athrawiaethau sydd yng Ngair Duw, neu hefyd i beidio pwysleisio ambell agwedd yn ddigonol ac i ni'n tynnu nôl mymryd o beidio pwysleisio hynny neu beth bynnag. Mae llawer, ond dydyn nhw dros y canrifoedd wedi ychwanegu at yr Efengyl. Llawer wedi gwneud hynny. Ac yna llawer wedi tynnu ffwrdd agweddau o'r Efengyl o air Duw. Hynny yw'r rhannau nad ydynt yn hoff ohonynt. A beth i ni'n gweld heddi? Gellir pwysleisio'r pwysigrwydd o fod yn gadarnhaol. Edrych ar yr ochr orau. Ac mae yna le i hynny yn does. A mae'n ymddangos yn iawn ac yn iawn ar y degau i fod yn gadarnhaol, achos wrth gwrs i ni'n credu yn sofraniaeth Duw, yn ei bwrpasau, yn ei ragluniaethau. Ond dyma beth yw yr hyn i ni anelu amdano yw beidio cam ddefnyddio sofraniaeth Duw. Dydyn ni ddim yn dweud, wel, felly mae hi, felly newn ni gario ymlaen mewn pechod, ond dyna'r broblem. Mae'n rhwydd gorbwysleisio agwedd ac felly yn gadael i ni bechu mewn meysydd eraill. Ac felly mae yna rhai yn gallu fod yn gadarnhaol iawn ac yn dweud ac yn llawenhau tramser. Beth yn gweld wyneb trist, beth yn gweld y dagrau, beth yn gweld y rhyw boeni ac mae yna rhywbeth cadarnhaol amdanyn nhw trwy'r amser. Hyd yn oed yn wyneb profedigaeth, i chi'n gweld nhw'n hapus ac yn llawen ac yn gorfoleddu ac mae yna rhywbeth ambell sydd ddim yn taro'n iawn. Achos wedi'r cyfan mewn profedigaeth, mae yna dristwch. Ac eto mae yna rhyw elfen yn does, falle gorbwysles ar y cadarnhaol. Na, mae rhaid ni fod yn ofalus, i ni fod yn gadarnhaol. Ond yr hyn i ni'n edrych fan hyn yw ar sefyllfa'r eglwys. Mae'n gallu ymddangos yn iawn ein bod ni'n gadarnhaol. Ond yna ni'n camu ardal lle ein bod yn gwadu yr hyn yw'r sefyllfa. Mae'r sefyllfa'n druenus. Y mae e. Lle bod angen gweld pechod a'r angen am edifeirwch. Ac felly wrth i ni gredu yn sofraniaeth Duw, ac wrth i ni weld falle arwyddion, falle byddwn ni'n hapus amdano. Ond eto i gyd ydy hwnna ddim yn golygu nad ydyn ni yn gweld y sefyllfa yn real fel ag y mae hi. Mae'r sefyllfa yn druenus. Y mae pechod yn rhemp o fewn cymdeithas. Y mae pechod yn rhemp o fewn yr eglwys, y rhai sy'n proffesu. Ac y mae yn rhwydd i elfen o'r eglwys i feirniadu y ffyddlon, y gwir ffyddlon nawr. Ac yn hyn o beth, mi fyddwn ni'n mentro enwi pobl fel i ni'n astudio ar y funud yn dydyn ni ar egluro'r Efengyl JC'r ail. O, dychmygwn ni, oedd na llawer iawn yn ei feirniadu fe ac ddim yn ei hoffi fe o gwbl. A'r un peth am Dr Martin Lloyd-Jones, llawer ddim yn ei hoffi fe, ac falle'n dod allan yn fwy amlwg ar ôl iddo farw, yr hyder mawr i feirniadu Dr Martin Lloyd-Jones ar ôl iddo farw. Ac eich chi'n meddwl, dyma'r ffyddloniaid? Dyma i chi ddynion oedd y pregethu'r gwir? Ac yn sefyll yn gadarn? A'r unigrwydd o'n yn gwynebu ar y mosodiadau o'n yn gwynebu. Ond mae mor hwydd o'n diwedd. Mae mor hwydd mynd ar ôl y ffyddlon yn dweud, chi wedi dweud hynny a pigo beier nhw ac yn tynnu nhw'n ddarnau. Falle cyhyddo nhw fod yn negyddol. Mae chi off to yn beirniadu'r eglwys ac yn beirniadu hyn ac yn sôn am bechod ac i chi trwy'r amser yn negyddol ac i ni fod yn gadarnhaol. I ni fod yn llawn cariad a llawn gras. Dwi'n gwybod sawl gwaith dwi wedi clywed hynny.
Gai jyst fentro dweud hyn, mae'n peth rwydd i ferniadu'r ffyddlon. I gyhyddo nhw o fod yn negyddol. Mae'r adnod yma, mae'r adnod i ni'n edrych yn y nawr, mae'n llawn, ond mae yna gymaint yno fe. Mae yna rybydd, ond hefyd mae yna galondyd. A'n gweddi yw na fyddwn ni yn eog o orbwysleisio neu tanbwysleisio neu bod yn esgeulus mewn unrhyw fan. Beth i ni'n gofyn i'r arglwydd, helpa ni i ddangos y pechod ac i alw am ediferwch, ond hefyd i gofio am dy sofraniaeth a'r drigaredd a'r nerth a'r bwer. Mae'n rhaid, mae yna linell ond oes, ac i ni ddim eisiau mynd ar naill ochr na'r llall, ond i ni'n gweddio, Dduw, helpa ni fod yr hyn dylsyn ni fod, i ni alw ar bobl i ddychwelyd i'r man y dylsyn ni fod. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y diffyg, ac yna yr effaith o'r diffyg, ac yna'n drydydd yn olaf y fendith. Wel, yn gyntaf, y diffyg, lle ni byddo gweledigaeth, methu a wna y bobl. Dyna i chi ddisgrifiad triennus, lle nad oes gweledigaeth, lle nad oes proffwydoliaeth, neu lle ceir diffyg pregethwyr, diffyg gweision yr arglwydd i gyhoeddi ei air. Nawr, gai ddweud hyn, falle ni fod mewn cyfnod lle mae yna ddigonedd o ddynion yn cael yn y weinidogaeth ac yn pregethu, ond ydy'r rheini ddim o reidrwydd yn weision yr arglwydd. A ydy'r rheini wedi galw gan Dduw i bregethu ac i fod yn weision yr arglwydd, yr alwad o Dduw. A mae hwnna'n fater arall, dwi ddim yn mynd i fynd ar hyd y trywydd yna nawr, ond mae hwnna'n fater arall. Nid mater o fod yn, mir pan o'n i'n ifanc, a falle neu proffes ac o'n i'n dda gyda pobl ifanc ac yn hoffi chwarae gemau, a pawb yn edrych lan, mae'n un o'r pobl ifanc, a felly geith fod yn arweinydd y pobl ifanc, ac yna pan mae'n dechrau mynd chydig bach yn hun a'r gwallwyd yn dod. Dwi ddim mor boblogaidd gyda pobl ifanc bellach. Dwi ddim yn gallu chwarae gymaint o gemau mwyach, ac felly nawr mae eisiau ni meddwl, beth allu ti'n ei nawr, beth am i ti fynd i'r weinidogaeth, ac mor hwydd yn diwedd dros y blynyddoedd, mor hwydd yw i math yma beth i ddigwydd. I chi'n dda wneud hwn, i chi'n drefniwr da, i chi'n gallu trefnu pethau yn ardderchog, ac felly mae eisiau pobl fel chi. Ond nid dyna beth i ni moyn. Rhai sydd wedi cael ei galw gan Dduw i'r weinidogaeth. A'r diffyg hynny ni'n sôn amdano. Gallech chi cael 2,000 o bregethwyr, ond os nad ydyn nhw wedi cael ei galw gan Dduw, yna gwastraff i'r cyfan. Mae'r rhaid fod yna alwedigaeth gan Dduw i'r weinidogaeth. Felly nid diffyg o ran y nifer i ni'n sôn, ond o ran o ble maen nhw wedi cael yr awdurdod i fynd i gyhoeddi gair Dduw. A dyma be ni'n disgrifio fan hyn, y diffyg o proffwydi a'r proffwydoliaeth. Diffyg gair Dduw yn cael ei chyhoeddi. Gael ofyn cwestiwn. Sut ych chi'n teimlo am y sefyllfa bresennol? Pe byddai galw arno mi ddisgrifio cyflwr ein gwlad heddi, petai rwy'n yn gofyn i chi ysgrifennu erthigol, rhyw baragraff neu treithawd neu beth bynnag, i ddisgrifio ein gwlad ni heddi, sut byddai ni yn ei wneud e? Neu petai ni'n gallu camu nôl chydig o fisoedd cyn yr argyfwng y feirws yma ar y pryd i ni'n byw yn nawr, cyn y sefyllfa yma. Cyn hynny fe nes i holi sawl gwaith mewn pregethau o dro i dro. Beth fyddai ymateb yr rhai sy'n proffesu o fewn yr eglwys? Pe byddwn ni'n neud y cyhoeddiad yma ar y sil? Falle cyn i dechrau'r bregeth ac yn neud y cyhoeddiadau pan i ni fel arfer yn dweud wythnos nesaf os Duw a'i mynd fydd yr oed fam hanner awr 3 ac yna gyda ni yng Nghapel y Rhath, cwrdd gweddi misol sydd gyda ni, ni'n nifer fach iawn ac felly ni'n cyhoeddi cwrdd gweddi misol. Ac petawn ni'n dweud, oherwydd diffyg, does dim cwrdd-gweddi, diffyg brwdfrydau, diffyg pobl i ddod. Mae rhaid i ni orffen y cwrdd. Oherwydd efallai bod y costiau twymo'r capel i fyny yn ormod. A bod ni'n gorfod dweud, wel, does dim digon ohono ni, ac felly i ni'n mynd i atal y cwrdd-gweddi, ac i ni'n mynd i, dwi'n mwyn cael oed fan ar y sil. Sut fyddech chi'n teimlo am hynny? Byddai'r llawer ddim un o'n sylweddoli bod y cwrdd wedi ohirio? Wedi ganslo byddwn yn sylweddoli hynny. Ddim yn gwybod bod e'n bodoli hyd yn oed. Llawer o broffeswyr hyd yn oed. A sawl capel fydda hynny'n wir. Bydde dim lot o ots dyn nhw. Petai'r cwrdd-gweddi'n cael ei ohirio am byth. Neu'r oed far y sil.
Clywed rhai yn dweud, pan i chi'n mynd ar eich gwyliau falle i America neu i Ffrainc neu le bynnag, ac os chi'n ffeindio capel sydd yn anodd ffeindio capel, os chi'n ffeindio capel, un oedfa sydd ganddyn nhw. Ac yna'n dod yn ôl, a mae'n dweud, dyna math o beth dylen ni cael ar ein siliau ni, yw un oedfa sydd eisiau, achos diwrnod o orffwys mae fod, a meddwl bod nhw'n glyfar ac yn ysbrydol yn dweud y fath beth. Ddim yn sylweddoli be maen nhw'n gweiddi mas i bawb cael clywed, yw dydw i ddim yn gwybod dim byd. Un oedfa ar y sil, beth yw hwnna, esgus i fydolrwydd a diogi. Os modd chi eisiau llenwi'ch sil chi, neu diwrnod i roi'ch trad lan ar y soffa yw e, neu diwrnod i fynd allan i'r parc am dro, neu diwrnod i wylio'r rhaglen ar y teledu, diwrnod i geisio'r arglwydd, i wasanaethu'r arglwydd, i bregethu'r efengil, ac i cael gymaint o oedfa os i ffosib. A nid dwi'n mynd bore a nos, ond os modd cael un yn y prynhawn, mae'n oedfa ni yng Nghapel y Rhath yn y prynhawn, a'n gweddi ni rhyw ddydd, na fydd yr ysbryd glân yn dod lawr, ac bydd na ddigon o bobl yn cefnogi'r oedfa, ac yn dod i'r bywyd, ac yn credu lle gallwn ni cael oedfa yn y bore a'r hwyr, ac yn y prynhawn. Ond oes dim digon ac oes dim digon da ni gynnal y peth yma. Ond sut ych chi'n teimlo os oes un cwrdd arall yn cael ei ganslo achos dim digon o awydd i bobl i fynychu? Sut ych chi'n teimlo am y cyflwr i ni yn yr eglwys heddi? Bod na eglwysi ffyddlon bron iawn ddim yn gallu para oherwydd diffyg brwdfrydedd a diffyg pobl yn gefnogi'r oedfa a diffyg arian i gynnal yr adeilad hyd yn oed. Sut ych chi'n teimlo pan ych chi'n gweld y fath beth? Be tawn ni'n goffod dweud, does dim oedfa nawr ar y sil. Falle dim ond yn y bore. Bydd yna llawer yn llawenhau. Mae'n fater trienus. Amal yn gofyn y cwestiwn yma. Petai pob un oedfa sy'n cael ei gynnal gan eich capel chi yn ddibynnol arnoch chi, pa obaith sydd i'r capel? Dyna chi gwestiwn. Petai'r oedfa'r sil, y cwr gweddi, cwr pobl ifanc, beth bynnag yw e, neu cynadleddoedd sy'n cael ei gynnal sydd yn ffyddlon at air Duw mewn athrawiaeth, mewn addoliad, mewn ymwahaniad o'r byd. Petai yn ddibynnol arnoch chi, a fydd yna ddyfodol i'r oedfa, neu a fydd yr rhaid i'r gweinidog ddweud, wel, mae'r amser wedi dod, lle na fedrwn ni gynnal yr oedfa mwyach, oherwydd diffyg brwdfrydedd. Ac eto'r sefyllfa ni'n gwynebu heddi. I ni'n gorfod am y tro cynnal oedfaon ar-lein, ac i ni ddim yn gallu mynychu'r adeilad ac hyd addoli yn yr ystyr yna yn gorfforol. Gai ofyn y cwestiwn yma, sawl un ohonoch chi, ohonom ni, sydd yn dyheu am cael mynd ôl, wrth gwrs pan fydd yn ddiogel ac yn iawn i wneud hynny. Ond sawl un sydd yn dyheu am wneud hynny. Sawl un sydd methu aros i fedru dod trwy drysau tir arglwydd ac i ymgynnull gyda'r saint ac i sefyll a chanu ac i wrando ar bregethu. Ond nid yw yn deg dweud, y sefyllfa ni yng Nghymru, yn un tebyg iawn i hyn, i ni'n clywed fan hyn gan Solomon, lle ni byddo gweledigaeth methu a wna y bobl. Falle bod yna lawer wedi mwynhau'r cyfnod yma ddim yn gorfod trafferthu i godi a fynd i'r cwrdd ac efallai i gael rhywbeth ar-lein a falle neb callach sut ych chi'n gwylio ar-lein. Os ych chi'n gwylio ar-lein, neb yn gallu'ch gweld chi mewn rhwydd iawn, ond os nad os na gamra yn eich dangos chi, neb yn gwybod os ych chi'n gwylio a'i ffeidio. Ac felly os ych chi'n esgyluso y saint yn ymgynnull ynghyd. Fi neb callach, fi neb yn gwybod. Falle bod fi'n neud rhywbeth arall, falle bod fi'n neud yng ngwaith i, falle bod fi yn cael bryd o fwys. Neb callach beth dwi'n neud, achos neb yn gallu'n gweld i. Ond i chi'n meddwl, bydd fi'n cael mis fach arall bant o fynd i'r cwrdd. Ai, dyna fel i chi'n teimlo. Does dim syndod bod ni mewn fath picil fel gwlad, y mae'r eglwys wedi hen fynd. Byddwn ni ddim yn synnu petai pobl yn meddwl felly, achos chi'n edrych ar ein oedfaon ni, ac chi'n edrych ar y diffyg brwdfrydedd i ddod o sil i sil, o wythnos i wythnos, o gwrgweddi i gwrgweddi.
A bod rhaid i'r rhai hyd yn oed ystyried, a oes pwrpas cario ymlaen, ydyn ni'n gallu cario ymlaen, falle dyw'r niferoedd ddim yn caniatáu ni gario ymlaen, ac efallai yn dor cylonus ydyn nhw'n gorfod peidio cynnal oedfa, mae'n driennus yn diwe. Mae warth arno ni fel pobl. 1 Samuel 3:1, a'r bachgen Samuel a wasanaethodd yr arglwydd ger bron Eli, a gair yr arglwydd oedd werthfawr yn y dyddiau hynny, ond nid oedd weledigaeth eglur. Doedd e ddim na. 2 Chronicle 15:3, dyddiau lawer y bu Israel heb y gwir ddiw, a heb offeiriaid yn ddysgawdwr, a heb gyfraith. Mae yna ddyddiau yn yr ysgrythur, mae yna gyfnodau tebyg di bod, Ezekiel 7:26, daw trychineb ar drychineb, a bydd chwedl ar chwedl. Yna y ceisiant weledigaeth gan y proffwyd, ond cyfraith a gill gan yr offeiriaid, a chyngor gan yr heneriaid. Matthew 9:36, a phan welodd e fe y torfeidd, e fe a dosturiodd wrthynt, am ei bod wedi blino a'i gwasgaru fel defaid heb ganddynt fugail. O feddwl yr hyn oedd yn wir am ein gwlad fach ni yma yng Nghymru. Dyna chi wlad. Mae'n wlad hyfryd yn diwe. Chi sydd yn Gymru, i ni yn dwlu ar ein gwlad, yn dwlu ar ein iaith ac ar ein diwylliant. Mae yna bethau hyfryd am ein gwlad ni. Ond mae rhaid i ni ofyn hyn, ai Cymru yw un o'r gwledydd fwyaf pechadurus yn yr holl fyd? O, byddai'r rhaid dweud, na, mae yna gryfyddau eraill draw fyna. Mae nhw'n ddieflig, mae nhw'n ddrwg, mae nhw'n gwadu Crist. Ond beth i ni fel? Yn gellir dweud roedden nhw'n tywyllwch, ac wedi mob yn tywyllwch am ystyriwch Gymru. Diwygiadau yng Nghymru dros ganrifoedd bron yn ddidor tan 1954. Yr holl fendithion, mae Cymru wedi fendithio mwy nag unrhyw wlad ar wahan i'r ddewon ac Israel, ar wahan i bobl ddiw. Does dim gwlad yn y byd sydd wedi fendithio gymaint â Chymru. Yr holl ddiwygiadau eto, drychwch arno ni nawr. Yr holl gapeli'n wag. Dros y canrif diwetha, ers y diwygiad diwetha, i ni wedi mynd mor bell o bethau diw. Edrychwch ble ni wedi mynd, edrychwch ar y capeli. Falle, os ydych chi'n edrych nôl, fi'n cofio clywed fy rhieni yn siarad ar pobl ifanc, a fi'n eithon ni recordio y gwasanaeth yma, yr oedfa yma, fe dechreuwyd gyfres o'i atgofion o'r weinidogaeth. Yr un cychwynnol oedd y 50au pan deithon nhw'n Gristnogion. Dyna chi gyfnod cyffroes yma yng Nghymru. Yr oedd y fel petai'r arglwydd yn agosau, ac un ar ôl y llall yn dod i gredu, ac yna yn derbyn yr alwad i'r weinidogaeth, ac yna yn treulio'r holl bywydau nhw yn y weinidogaeth yn ffyddlon. Yr oedd yn gyfnod sbesial. Ond beth sydd wedi digwydd ers hynny? Dath y 60au, 70au, falle yn y 70au, falle'r weledigaeth yn dechrau pylu. Yr 80au yn sicr, i chi'n dechrau gweld dirywiad anferthol ac yn gweld y weledigaeth yn mynd ac yna beth sy'n digwydd. Yr rhai falle oedd yn sefyll, ddim yn sefyll mor ffyddlon yn bobl dda ac yna'n gweld pethau'n dod mewn i'r eglwys. Mae'n iawn i ni wneud hyn, mae'n iawn i ni wneud y llall, mae'n iawn i ni ddod ar addoliad yma mewn ac yn llacio ac yn gweld os i ni'n sefyll yr rhy gadar fi pobl yn beirniadu ni ac ddim yn dod ac yn ein cefnogi ni ac felly mae'n rhaid bod yn ddoeth. Mae'n rhaid bod yn ddoeth, ni ddim eisiau brifo'r teimladau, ac felly y 90au yn dod, y flwyddyn 2000, ac yna blaen, ac i ni'n edrych nôl dros y blynyddoedd. Be sydd wedi digwydd, y dirywiad yna erchyll? Dyna chi be sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni, ni wedi mynd mor bell, ac nawr wrth deithio trwy Gymru. I chi'n gweld capel ar ôl capel ar ôl capel ar ôl capel. Sawl un mewn pentrefi bach ac yr oeddent yn llawn ar un adeg, ond nawr bron pob un yn wag. A lle ceir ambell i ddrws sydd dal i agor am falle un oedfa ar y sil, nid oes efengil yn cael ei ffregethu. Yn sicr ni'n gwybod hynny, achos chi'n gwybod os bys nhw'n dod wyneb yn wyneb gyda pregethwyr yr efengil go iawn, dyn nhw ddim yn ei licio fe. Maen nhw'n eich cyhyddo fod yn eithafol dros ben llestri. Dydyn nhw ddim am ei glywed o gwbl. Ac maen nhw'n pregethu rhyw foesau da, sut dylen ni fod a helpu'r tlawd, ac yn trefnu lot o bethau i helpu'r gymdeithas, ac yn casglu ar... Nid bod ni'n dweud bod y pethau yna'n anghywir, ond nid yna'r efengil. Ac pa mae'r pwyslais ar hynny, mae yna rhywbeth yn mynd o'i le.
Y pwyslais yw'r efengil, dyna gwaith y capel, dyna gwaith yr eglwys, yw pregethu Crist ar groes. Ond ych chi'n gweld yma hwnna wedi hen fynd o'r mwyafrif o'r capeli sydd dal yn bodoli. Clywir rhai yn dweud, ond yma na ambell lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Ac felly mae rhaid wedyn gofyn y cwestiwn, sut efengil mae rheini'n pregethu? Falle nid moesau maen nhw'n pregethu'n unig a crefydd, ond maen nhw yn pregethu'r efengil, maen nhw'n defnyddio termau, ond rhaid gofyn beth maen nhw'n ei adael allan a beth maen nhw'n ychwanegu ato, beth maen nhw'n caniatáu. Achos gan amla'r hyn i ni'n ei weld yw hyn, yw fod yn efengil llawer mwy agored, un eang, holl gynhwysol. I ni yn ôl be mae'r rhain yn dweud, dydyn ni ddim mor feirniadol â nhw, dydyn ni ddim yn pwyntio bus, ni ddim yn meddwl bod ni'n well yn arfeiniadaeth. I chi'n meddwl bod chi'n well na'r Cristnogion eraill, achos ych chi'n pregethu ac yn dweud pa mor anghywir nhw, a maen nhw'n pwyntio'r bus am dweud chi'n llawn balchder, i chi'n meddwl bod chi'n gwybod popeth, i chi'n meddwl bod chi'n gallu addoli'n well na ni, ac eich chi mor gas, mor gil, mor greulon, a dyna'r feirniadaeth, a dyna beth sy'n digwydd. Ac yna mae'r balchder ohonyn nhw'n dod lan yn dweud, edrychwch ar hynny, i ni'n llawer mwy ceriadus, i ni ddim yn beirniadu neb ar wahân i'r pobl sy'n ffyddlon. Wrth gwrs, ni'n beirniadu chi, ni'n mylico chi, ond i ni'n dderbyniol o bawb a phopeth arall. Mae'r rhagrydd yn anhygol. Na fydden nhw'n sylweddoli, mae nid beirniadu na phwynt o bus, na meddwl bod ni'n well yw e. Beth i ni'n neud, dewch yn ôl i'r man lle dylsech chi fod. I'r man yma'r arglwydd am i ni fod. Ond nid yw ein gwlad yn dangos bod ni wedi crwydro. Gan amla, yr efengil sydd yn cael ei phregethu yn ein gwlad a'n gwledydd bellach yw un sydd yn derbyn unrhyw broffes, sydd ddim yn cwestiynu dim byd. Yn sicr efengil sydd wedi ei ddehongli yn llac o ran athrawiaeth, does dim lawer o bwyslais ar athrawiaeth. Mae yna athrawiaeth, mae yna bethau yna, ond dydyn nhw ddim yn mynd i ryw ddymderoedd mawr yn pwysleisio athrawiaeth. Dydyn nhw ddim yn gweld os y'n ni'n anghywir mewn un man bod e'n mynd i cael effaith ar fan arall. Dwi'n ddim yn bwysig. Cyn bellai bod ni'n credu mewn Duw ar arglwydd Iesu Grist, ar y groes, ac bod ni fod i wneud yr llall. Ac bod popeth yn iawn, mae'n weddol llac. Weddol agored, yn llac nid o'r unig o ran athrawiaeth, ond yn llac o ran addoliad. A beth sydd yn digwydd i ni'n dod â'r cyneuon llawer mwy ysgam, tonnau llawer fwy ysgam, ac i ni'n dod â hynny mewn i'r addoliad. Mae'r pregethu yn dod yn llawer byrach, mwy deniadol, falle sawl joc yn cael ei taflu fewn i'r pregethu, ac felly mae yn un deniadol iawn, ac falle'n glyfar iawn hefyd. Efallai pobl sydd yn alluog iawn yn dod mewn i'r pwlpit ac yn pregethu ac yn neud i bobl feddwl, dyna i chi bergethwr clyfar. Ac falle math yna beth, ac mae'r addoliad yn newid ond diwedd, mae'r cyfieithiadau yn newid, mae'n dod yn llawer llai cywir, ond yn falle fwy parod i bobl i ddeall ac yn haws i bobl i ddeall. Os dim ots bod yn gywir a'i pheidio. Ac wrth gwrs, pan mae'r athrawiaeth ac addoliad yn llac, yna mae'r bywyd yn llac. Fe welwch chi'r sil yn cael ei dorri, sdim ots os ych chi'n mynd ar wyliau torri'r saboth. Sdim ots sut ych chi'n gwisgo yn dod i dir arglwydd. Sdim ots am yna bellach. Sdim ots sut i ni mynd i'r pwlpit i bregethu. Na, sdim eisiau gwisgo'n barchus. Achos ni ddim eisiau gwneud i'r byd i feddwl fedrwn nhw mewn, achos dim siwt ganddyn nhw. Ac felly, dydyn ni ddim eisiau nhw teimlo'n anghyfforddus. Felly dwi'n mynd i wisgo jeans a Cris T a mynd i gerdded mewn i'r pwlpit a siarad yn eitha llac. A dyna math o beth i ni'n neud mwyn dangos, mwyn dyna sy'n mynd i achub yr enaid yn ôl pob sôn. I ni'n mynd i ddangos i nhw, dydyn ni ddim yn wahanol. Ond i ni yn wahanol i fod. Mae pobl yn dod mewn i'r eglwys ac yn meddwl y proffeswyr. Wrth gwrs, dydyn ni ddim yn mynd i dweud wrth unrhyw un sy'n dod mewn i'r eglwys sydd yn dod o'r byd ac yn dweud, chi ddim yn cael dod achos chi ddim yn gwisgo siwt. Wrth gwrs, dyna i chi math o ddadl plentynnaidd yma pobl yn ei ddweud. Wrth gwrs, i chi'n derbyn pawb sydd yn dod mewn, mae angen yr efengil ar bob un. Ond beth i ni'n dweud, pa mae'r saint wedi dod i gredu ac wedi derbyn o iachawdwriaeth. Be maen nhw moyn neud? Maen nhw moyn rhoi o'i gorau i'r arglwydd ac mae hwnna'n dod mewn parchedig ofn, ni'n rhoi yn gorau, ni'n gwisgo beth bynnag yw'n gorau ni'n rhoi yn gorau ni'n gwisgu dir arglwydd, i'w ddydd i'w geisio fe. Y cyfan, mae'r cyfan yma, ond dyma beth sy'n digwydd pan mae'r llacio'n digwydd. Mae'r athrawiaeth yn mynd, mae'r addoliad yn mynd, mae'r bywyd yn mynd, mae'r sil yn mynd. Mae beth i ni'n gwrando, gwylio, yfed, sut i ni'n siarad.
ein dewisiadau ni, ein magu'n plant ni, beth i ni'n cyflwyno nhw, mae'r peth y gyd yn newid ond diwedd mae'n llacio. Yn sicr i chi, nid yw'r efengil yn arwain at sancteiddrwydd fel mae J.C. Ryle yn disgrifio yn ei lyfr. Tybiwn ni, y bydd yna lawer iawn o bobl sy'n proffesu. Wrth gwrs, ni'n gwybod y rai sydd dim ond yn grisnogol o'n ryddfrydol felly, dim ond yn mynd i gapel o ran moeseg yn y blaen. Dydyn nhw byth yn mynd i hoffi rwy'n fel J.C. Ryle, ni'n gwybod hynny. Ond yr rhai sy'n honni fod yn efengyledd, ydyn nhw'n mynd i hoffi J.C. Ryle? A beth mae'n dweud yn ei lyfr a sancteiddrwydd? Wel, dwi'n amen fawr. Ac os ydyn nhw'n hoffi ambell i beth, byddwn ni'n tybio dweud, byddwn nhw'n tynnu lot o dudalennau allan, a dweud hwnna ddim yn addas i'n hoes ni. Mae'n gwbl wahanol o ddel amser hir yn ôl, a mae eisiau ni i foderneiddio hwnna hefyd. Os ydyn nhw'n mentro dweud bod yna le i rwy'n fel fe. Ond tybiwn ni fydd y mwyafrif ddim yn ei hoffi fe o gwbl. Ond nid yw hwnna'n ddisgrifiad o'n gwlad ni. Mae yna ddiffyg gweledigaeth. Mae yna ddiffyg gweision yr arglwydd i ddechrau da wedi cael ei galw gan Dduw. Mae yna ddiffyg gweision yr arglwydd yn cyhoeddi'r efengil. Ac mae'n wir o'n gwlad ni ac o wledydd y byd. Edrychwch ar fapwr byd. Mae'n weithred torcalonus pan chi'n mynd edrych ar y glob. Chi'n cerdded heibio glob, chi'n edrych ar y glob ac yn gweld y wlad yma. Chi'n gwybod mae'r wlad yna yn dywyll. Crefyddau eraill, athroniaethau, materoliaeth yn rhemp yn y wlad yna. Chi'n mynd i'r wlad arall tros nesaf, mae'r wlad honno'n dywyll. Chi'n mynd i'r wlad arall, mae honno'n dywyll, a chi'n mynd ar hyd y byd i gyd. Ac chi'n gweld tywyllwch ond ydych chi, mae'n druenus. Mae e fel petai'r diffyg weledigaeth ar draws y byd. Lle nad oes cyhoeddi neges Crist ar groes. Os ewch chi wledydd lle roedd yr efengil yn cael ei ffregethu ar un adeg, nid yw yn cael ei pregethu mwyach. Mewn rhai mannau, ni cheir darllen gair Duw hyd yn oed. Hyd yn oed yn ein gwlad ni, i ni'n dod yn agos yn dydyn ni na chawn gyhoeddi'r hyn sydd yng ngair Duw. Cyfreithiau o bob math sydd yn groes i air Duw yn llwyr yn cael ei creu. Ond nid yw hwnna'n wir? Petawn ni'n mynd nawr, a dim ond yn darllen gair Duw yn gyhoeddus, a petai chi'n cael ar ryw raglen newyddion, a bod rwy'n yn gofyn cwestiwn i chi, a chi'n darllen gair Duw, ac yn darllen rhannau ohoni am anfoesoldeb, am anghrediniaeth, am beth yw crefyddau eraill, petai chi'n cael hwnna, bydde yna rhyw brotest ar-lein anferthol ar hyd o wlad, ac yn galw am garcharu. Dyna ble ni wedi dod, dyna'r sefyllfa yn ein gwlad ni. Bron iawn allech chi ddweud i fod yn mynd i fod yn anghyfreithlon i gael gair Duw. I ni wedi dod yn agos at hynny. Dyna pa mor bell i ni wedi mynd. Trienus, lle ceir capeli, cartrefi, pentrefi, dinasoedd, gwledydd lle ni cheir neb yn cyhoeddi gair Duw am bechod, am farn, am iachawdwriaeth, am heddwch, am faddeuant, am fywyd tregwyddol. Ni chyhoeddir mae un ffordd sydd, a hynny trwy Iesu Grist. O, gadewch ni symud ymlaen felly yn ail yr effaith yma. O, ni wedi gweld ond o fe y diffyg sydd yn ein gwlad o gyhoeddi gair Duw. A beth yw effaith hyn? Lle ni byddo gweledigaeth methu a wna y bobl. Yn sicr, ni'n gweld ein bod yn byw mewn cyfnod tebyg i'r hyn disgrifio Solomon. Ni'n gweld hynny, ac mae'n debyg i be mae Amos yn ei ddweud yn penod 8 adnod 11. Wele, y mae dyddiau yn dyfod medd yr arglwydd Dduw, yr anfonaf newyn i'r tir, nid newyn am fara, ac nid syched am ddwfr, ond am rando geiriau'r arglwydd. Dyna, ond nid yw'n wir. I ni yno nawr, mae yna sychder, mae yna newyn. O am rando syched, am rando'r air Duw, ar air yr arglwydd. Mae yna newyn yn y tir. Ac mae'r effaith yn anferthol. Lle ni chyhoeddir yr efengil, dyma welwn ni yn gyntaf, nid oes gobaith yn cael ei rhoi i'r colledig. Dyna beth sy'n digwydd. Does dim gobaith yn cael ei rhoi i'r rhai sydd yn golledig. Maen nhw'n crwydro, dyma effaith arall, maen nhw'n mynd i grwydro yn y tywyllwch. Does neb i ddweud wrthynt am eu heneidiau, does neb i ddweud wrthynt am eu pechod, a pham ei bod yn byw, pam ei bod nhw ar byd fel ag ymai. Does neb yn mynd i esbonio i'r byd pam fod problemau o fewn cymdeithas, oherwydd pechod, oherwydd angrediniaeth, ond does neb i ddweud wrthyn nhw. Dyna effaith
Dyna'r effaith y mae diffyg pregethwyr ffyddlon a proffwydoliaeth ar weledigedd. Does neb i ddweud wrthynt yr hyn yw ei pwrpas ar y ddeiar, i ogoneddi Duw a'i fwynhau am byth. Does neb i esbonio i bobl, ac falle bod rhywun sy'n gwrando nawr yn eistedd ac yn teimlo rhyw anfodlonrwydd, bod nhw'n llawn bodolrwydd, ond dyw e ddim yn bodloni nhw. Ond does neb yno i esbonio iddyn nhw, fyddwch chi byth yn fodlon wrth fynd allan a partio. A gyfed a meddwi ac a bod yn anfoesol. Dyw e ddim yn bodloni. Pam? Achos y pwrpas o'ch creuwyd chi oedd i ogoneddi Duw. Ac os nad ydych chi'n ogoneddi Duw, fyddwch chi byth yn fodlon. Ond yr effaith o'r diffyg pregethwyr i ddweud hynny yw fydd neb i ddweud hynny wrthynt, ac felly maen nhw'n mynd o adloniant i adloniant, o bechod i bechod. Ac yna falle wrth iddynt glywed am ei pechod, falle, neu teimlo'i pechod, ac yn gweld ei cyflwr, falle'n ymwybodol o'r farn. Mae angen i rywun i ddweud wrthynt am yr Iesu, am fab Duw, a ddaeth i ddelio yn cyflwr ni. Bod angen rhywun i ddweud wrthyn nhw am fywyd yr Iesu, am ei farwolaeth, am ei atgyfodiad, ac felly os nad oes pregethwyr yn cyhoeddi gair Duw, yn dod ar newyddion da, marw fydd y bobl, dyna'r effaith. Ond nid ydyn ni wedi gweld hynny, marw fydd y bobl, maent yn golledig, a'r hyn yn cael effaith ar eu hyneidiau nhw'n dydyw ar y ddeiar, ond hyd tragwyddoldeb, fe fydden nhw'n golledig. Lle nad oes cyhoeddi, lle nad oes gweledigaeth glir, lle nad oes yr efengil yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon gan weisio yn yr arglwydd, lle nad yw'r saint yn byw yr efengil, yn sanctaidd ac yn bir, a thrwy hynny'n cyhoeddi'r efengil. Be sydd yn digwydd? Marw fydd y bobl, mae'r effaith yn mynd, ac felly mae yna golledigaeth yma, golledigaeth trygwyddol. Ond yna hefyd, ni'n gweld effaith hyn, ni'n wedi weld yng Nghymru, ar gymdeithas, ni'n gweld yr effaith. Dyna rydyn wedi weld dros y degawdau diwetha. Dyna yw effaith diffyg halen y ddeiar. Nid yw yn puro'r hyn sydd o'i amgylch. Os nad oes halen, darn o gig. Os na roddi'r halen ar y cig yn y blynyddoedd cyn yr oergell a'r rhewgell, os nad o'ch chi'n rhoi halen, mi fyddaf yn pydru yn fuan iawn yn y gwres. Mae halen yn puro, os chi wedi cael cwt, falle chi'n mynd i lan y môr ac yn y môr, falle bod dŵr hallt y môr, mae yna elfen puro yn does, mae halen yn puro. Ond pan nad oes ffyddloniaeth, lle nad oes weledigaeth, lle nad oes proffwydoliaeth, lle nad oes yr efengil yn cael ei ffrigethu, mae'r effaith yma o halen y ddeiar yn diflannu. Dyw e ddim yn puro dim mwy, ac mae yna bydru. Yna gweler yr eglwys y wlad yn mynd yn bellach ac yn bellach o air Duw, gweler bydolrwydd, gweler pechodau o fewn cymdeithas yn cynyddu, fe weler anfoesoldeb yn cynyddu, fe weler torpriodas yn cynyddu, fe weler trais yn cynyddu, fe weler pob math o broblemau cymdeithasol yn cynyddu. Pam? Oherwydd diffyg efengil. Gwelir llywodraethau yn creu cyfreithiau sydd yn groes i air Duw. Fe welir mewn cyfnod fel i ni'n byw yn ddi heddi, llywodraethau yn anwybyddu troi at Duw. Oherwydd y diffyg yn ein gwlad. Dyn nhw ddim yn sylweddoli yr angen i droi mynedifeirwch i alw ar yr arglwydd. Dyma beth yw effaith diffyg halen y ddaear, diffyg goleini'r byd. Gwelwn hyn yn ein cartrefi. Os nad ydy'r efengil cael ei ffrigethu, os nad ydy'r bywyd yn dod trwy gyhoeddiad yr efengil a'r weledigaeth yma, yna fe welwn ni diffyg halen y ddaear, diffyg goleini'r byd. Ni'n gweld hyn yn ein cartrefi, diffyg goleini yn y cartref, diffyg goleini yn ein hysgolion, yn ein colegau, yn ein swyddfeydd. Pan nad oes Cristnogion yno, i biro ac i oleo, yna mae'r sefyllfa mynd yn fwy trienus, yn fwy tywyll, yn fwy amhir. Tynnwch i'ch Cristnogion chi allan o'r ysgol. Tynnwch i ddisgyblion Cristnogol allan o'r dosbarth. Tynnwch i'r athrawon allan o'r ysgolion, o'r colegau, o'r prifysgolion. Tynnwch chi y myfyrwyr allan ohonynt. Tynnwch i Cristnogion allan o'r swyddfeydd, o'r ysbytau. Yna beth sy'n digwydd? Mae yna olau yn mynd, mae'n mynd yn fwy tywyll. Mae'r sefyllfa'n drienus. Mae'n debyg iawn i Acta 13:41. Edrychwch o ddirmygwyr a rhyfeddwch a diflennwch. Canis yr wyf yn gwneithu'r gweithred yn eich dyddiau. Gwaith ni chredwch ddim i neb ei ddangos i chwi. I bobl i gyhoeddi. I'r efengil cael ei gyhoeddi. Nawr mae hwn hyd yn oed yn waith.
yn yr ychydig fannau lle mae cyhoeddi'r gair Duw yn ffyddlon, fe wrthodo'r bobl gredu ac i fyddhau. Dyna chi rybydd. Fe gafoch chi'r efengyl, ond fe wrthodoch i fe. Dyna chi rybydd i chi sydd yn gwrando nawr trwy ras a'r rhagluniaethau Duw, i chi yn gwrando heddi, o leia chi'n gwrando heddi, ac i chi yn cael y fraint o clywed gair Duw yn cael ei gyhoeddi'r efengyl, ond i chi ddim yn manteisio, chi ddim yn gwneud y mwyaf o'r hyn, o'r cyfle y cewch. Mae'n erchyll. Dyna chi'r effaith y mae'r diffyg yn gwneud, ond pan ych chi'n cael y pryn ychydig gyfleoedd a ddim yn manteisio, mae e'n driennus. Wel, yn olaf ac yn fyr y fendyll, lle ni byddo gweledigaeth methu a wna bobl, ond y neb a gadwa y gyfraith, gwyn ei fyd ef. Sylwch ar yr un gair na, ond. Dyna chi wahaniaeth. Lle gweddir sawl sydd yn cadw'r gyfraith neu'r efengyl. Hynny yw, y sawl sydd wedi profi o fendithion yr efengyl, gwyn ei byd. Gwyn ei byd tra ar y ddeiar ac hefyd wrth iddynt wynebu tragwyddoldeb. Gwyn eich byd os yw'r efengyl ganddoch chi yn eich calon, os yw'r arglwydd Iesu yn eiddo i chi. Fe gewch y fendydd fwyaf. Ni wedi disgrifio'n barod yr effaith lle ni cheir yr efengyl yn cael ei ffregethu o gwbl. Yr effaith ar yr enaid, yr unigolyn, ond hefyd ar gymdeithas, mae'n drychinebus, ond ydyw. Y tywyllwch llwyr yw diffyg gyhoeddiad o'r gwirionedd, ond hefyd mae yna rybydd fan hyn, mae yna rybydd yma, hyd yn yr rhan yma o'r adnod, lle ceir yr efengyl. Mae llawer yn gwrthod credu, neu yn gwrthod i fyddhau. Dyw e ddim yn ddigon i fod yn fodlon clywed yr efengyl, a'i fod yn cael ei bregethu rhywle yn ein gwlad. Dyw hwnna ddim yn ddigon. Mae angen i fynwesu, mae angen cofleidio'r efengyl, mae angen i feddhau i'r efengyl. Gorchmynir chi i gredu ac i edifarhau. Dyna be mae'r gair Duw yn ei ddweud. Mae angen i chi gredu ac edifarhau. A pryd i chi fod i wneud na, newch e nawr, tra i fod yn agos. Galwch arno. Dyna sydd yn dod â gwir hapusrwydd. Dyna sydd yn dod â gwir fodlonrwydd. Dyma sydd yn dod â heddwch i'r enaid. Dyma yw yr rhai sydd yn gwyn ei byd. Y neb a gadwo y gyfraith, gwyn ei fyd ef. Y neb, y sawl sydd yn dod at droed y groes. Yn dod yn gwybod am ei pechod, yn llwythog ac yn flinderog. Ydych chi'n llwythog ac yn flinderog? Beth yw'r cyngor? Ydych chi'n teimlo'n euog oherwydd eich pechodau? Beth yw'r cyngor? Oeddech chi wedi dod i'r fan lle chi ddim yn gwybod pa le i droi? Wel, beth yw'r cyngor? Y cyngor yw, dewch at y groes. I ddod at yr un sydd yn abl i ddelio gyda'ch baich, i dynnu'ch baich oddi arnoch. A be mae'n wneud? Mae'n gosod eich baich ar y groes. I ddod at un sydd yn golchi'r briwiau i ffwrdd. Mae'n cynnig golchi pob un staen pechod. Mae pechod yn gadael staen yn diwedd. Mae'n erchyll. Yr atgofion hynny o bechodau ni wedi wneud. Dyna chi staen mae'n ei adael. A mae cwylydd ganddoch chi, ond chi'n gwybod beth, yng ngolwg Duw, mae'r arglwydd Iesu yn golchi pob staen i ffwrdd. Mae'n cynnig wneud hyn. Mae'n galw arnoch chi ddod at un sydd yn cymryd eich cosb. Dyna nath Iesu Grist ar y groes. Fe gymerodd yr gosb i chi'n heiddi, ond fe gymerodd y gosb. Chi'n cael eich galw i ddod at un sydd yn dadle eich achos ger bron y tad. I ddod at un sydd yn rhoi berffeithrwydd i chi. Mae'n rhoi clogin cyfiawnder. Wedi cadw'r gyfraith i ni yn ein lle. A be mae'n wneud? Mae'n gorchuddio ni gyda'i berffeithrwydd ef. Clogin o gyfiawnder. Ac felly yng ngolwg y tad, be mae'n ei weld? Mae'n ei gweld ni yn berffaith. Dydyn ni ddim yn berffaith. I ni'n methu trwy'r amser. I ni'n crwydro. I ni adef lawr. Ond mae'r clogin cyfiawnder Crist yn gorchuddio ni'n llwyr. Ni wedi cael ein golchi'n lan. Ni hefyd wedi cael y clogin cyfiawnder. I ni'n gwyn ein byd. A gwyn ei byd yw'r sawl a dderbyn yr hodd o ffydd. Wrth i chi ddod at y groes. O chi wedi triol credu o'r blaen, ond yna wrth ddod at y groes, fe ddigwyddodd gwyrth dirgelwch, rhoddwyd y gallu chi gredu. Sut o'ch chi'n gallu credu? Chi ddim yn gwybod, chi ddim yn gallu esbonio'r peth, ond roedd yr hodd yma wedi cael ei rhoi i chi, rhodd o ffydd, i chi wedi gallu ymddiried. Mae'r Iesu wedi maddef y meiau'n llwyr, ac mae'r baich yn syrthio i ffwrdd, ac i chi'n gallu credu. Gwyn ei byd y sawl sydd yn derbyn calon lan yn llawn daioni. Nawr i ni'n greaduriaid newydd.
Nawr mae cyfraith yr arglwydd yn ein celonau ni, ac nawr mae'r Cristion yn ymhyfrydu yng nghyfraith yr arglwydd. Nawr mae yna ogwydd yn ei fywyd tuag at Dduw ac at sancteiddrwydd. Mae'n anhygol. Dyma beth yw dod at Grist. Dyma beth yw y neb a gadw o'r gyfraith gwyn ei fyd ef. Wrth gloi, yn hermau deiarol, pan ni'n edrych ar ein rhaglenni newyddion, onid yw e'n druenus gweld rhaglen yn dangos gwledydd sydd yn dioddef o newyn a sychder. A chi'n gweld yr effaith o diffyg bwyd a diffyg dŵr. Marw yw y bobl yn gorfforol. Mae hefyd yn druenus yw pan ni'n gweld dynion yn atal y bwyd tra cyrraedd y bobl. Mae hwnna'n wir mewn sawl gwlad lle mae yna newid. Mae yna ddigon o fwyd a dŵr yn y byd i fwyd o pawb, sawl gwaith drosod. Ond y broblem yw nad yw dyn yn fodlon i'r bwyd cyrraedd rhai rhannau o'r byd. Ac mae'n druenus i weld y bobl yn marw, yn gorfforol felly oherwydd y diffyg caniatau i'r bwyd a'r diod i cyrraedd. Mae'n druenus i'w gweld pan bod yna fwyd a dŵr, ond fod e wedi pedru ac wedi gwenwyno, a marw fydd y bobl. Ond hefyd dychmygwch petawn yn gweld bwyd a dŵr iach o flaen pobl a'r anghennus yn ei wrthod. Bydde hwnna'n ofnadw, bydde yn torri'ch celonnau chi. Ond defnyddiwch y darlun yn ysbrydol. Dyna chi gyflwr druenus yn ysbrydol. O, mae yna newyn yn ein gwlad ni. Mae yna ddiffyg bwyd a diod ysbrydol. Mae yna ddiffyg gweledigaeth. Mae yna ddiffyg gyhoeddi'r gwir efengil. Mae yna ddiffyg rhai gyhoeddi'r efengil. Mae yna rhai yn rhwystro pobl rhag gyhoeddi'r efengil. A nad yw'r efengil yn cael cyrraedd y bobl. Ac yna mae yna rhai mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi ac i osod o'i blaenau nhw. Ac maen nhw'n ei wrthod e. O, mae yn druenus. O, mae'r gyflwr yn dor celonus. O, mae yna lawer i le, ond oes yna lle. Nad oes efengil, nad yw'r efengil yn cael ei chyhoeddi o gwbl ac hynny ers blynyddoedd. Ac yna os ceir rhywbeth yn ein gwlad ni, falle nid y gwirionedd ydyw. Ac nawr ceir rhai sydd wedi breintio o glywed gair Duw ac yr ydych yn gwrthod. O, na fyddech chi'n gwrando. O, na fyddech chi'n ymateb. O, na fyddech chi'n ifeddhau i'r gorchymyn i chi gredu i edifarhau. I droiwch pechod, i ddod at Grist, i bwyso'n llwyr arno ef, i weld fod yr Iesu wedi gwneud cyfan drostoch chi, ac yna i deimlo gwaith yr ysbryd glân fe sy'n eich tywys chi yna, ac wrth i chi ddod. O, fydd e ddim yn troi neb i ffwrdd, ac felly fe fydd na wyrth yn digwydd. Dyna'r addewid, fe fydd y gwyrth yn digwydd. Fe fydd rhodd o ffydd yn cael ei rhoi i chi. A fe fydd llawenydd yn llenwi'ch enaid. Ac i'r saint, i'r rhai sydd wedi derbyn y maddeuant a'r golchiad a bywyd tragwyddol. O, na fyddem yn gweddio ar yr arglwydd i dychwelyd i'n plith ni'n waith eto. Na fydd na newyn yn ein tir ni. Na fydd na ddiffyg weledigaeth. O, na fydd y weledigaeth yn dod nôl. O, na fydd yr arglwydd yn codi weision i gyhoeddi'r efengil yn ffyddlon, yn gywir, yn athrawieithol felly, mewn addoliad, mewn ymwahaniad o'r byd. O, na fydd yr arglwydd yn diwygio'n gwlad unwaith eto, yn tywell ei ysbryd glân arnom, ac yn ein bendithio. Dyna'n gweddi ni. O, na fyddai'n trigarhau wrthym, lle ni byddo gweledigaeth methu iawn na'r bobl, ond y neb a gadwo y gyfraith, gwyn ei fyd ef. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda'ch wi o hyd byth. Amen.